My people, my people, make una come see wetin dey happen for inside life o. Make una come see wetin husband dey do to im own legit wife. Away, my country people. Losers always look for something to console themselves. My country people, things dey really dey happen for life. Yul Edochie, to be honest, you don't know what you are doing to yourself. You no understand wetin you dey do to your own self. By the time wey you go take realize your mistake, I pray make e never too late. You think say those your kids from May, they will regard you at your old age for all these things wey you dey do. Na wetin person sow, na im be wetin e go reap o. All these things wey you dey sow for your early age, the time wey you go take dey reap am, I pray make you fit see person wey e go help you out at that time. Even this Judy Austin sef, I no even sure say that time she go even dey with you. You see that 18 years wey this beautiful woman stay with you, wey she take enjoy, wey she come dey suffering and smiling, all in the name of marriage. I don't call that marriage. Judy Austin no go fit reach 5 years with you. E no dey happen. Lie lie. No woman go dey comfortable with her husband if really she no be destroyer, she no be bad head, and she no be bad luck. And correct ekwensu go come leave her husband. Go say na second wife position. Na im she go come dey fight, dey put. E dey very, very bad to do this to the woman that sacrificed her life for you. It's very, very bad to betray a woman that love, cherish, and trust you. My country people, area e don burst. Our Yul Edochie, e dey buga, e dey pepper woman wey lost pikin. On top of your pikin wey e kpai, na you dey do all these things so. You dey mock woman wey lost her son, woman wey dey mourn her son. My country people, wetin this Yul Edochie dey do, eh? E dey make me dey think otherwise. E dey make me dey suspect say if Yul Edochie na really the real father of Kambili Chukwu, because I never see any reasonable man wey e go dey do all these things to the mother wey lost the pikin wey im father. My country people, this life no really balance o. Away. My people, my people, na person fit do person like this? Na husband e fit do im wife like this after 18 years? If at all you say you no love your wife, if at all you say you, like, you don't want her in your life anymore, what about your kids? Wetin those children, wetin they do you? They really deserve all these things wey they do to their mother? They really deserve all this betrayal? They really deserve all this hatred wey you get for their mother for no reason? Because this woman refused to accept your polygamy. I thought you said you are a polygamy. A polygamy, they no dey act like this. If you say you be real polygamy, you supposed to dey act like one, because you are not acting like a polygamy. E just be like say na revenge na im this man take fall like, because I don't call this polygamy. Polygamy, you are not showing the two wives. Polygamy, you dey always dey flaunt your second wife, take dey pepper your first wife. Na so they take dey do polygamy. Na so our forefathers take do polygamy. They go dey carry the second wife, use the first wife as a side chick. They come use the second wife as a full housewife. My country people, you see the reason why polygamy no be something wey anybody need to practice. Na something wey dem dey reject, because polygamy can change your life. Polygamy dey work for two ways o. Number one, e fit make your life better. Number two, e fit destroy your life. That is the two things. Either e go make you better or e go destroy your life from A to Z. You go lost everything. But you see the reason why this man own destroy am, because him dey do say na him know pass. Him dey do say na only him one get right to talk for this family. Him dey do say May Edochie, his wife, e no get right to talk. Like any decision he make, that is the final. May no get voice. And if una even hear say e talk am say e no go fit marry woman wey e no dey fit dey control. Only you one, you talk that thing. Only you one, you say one woman for Nigeria, e dey arrange your wife, May Edochie, dey give men for obodo oyibo. Only you one, you say it's good to be with woman that gave you peace. Only you one come still dey accuse your own beautiful wife say na the RIP wey your wife be sent to you, na be wetin come revise to your own flesh and blood. Hey, my people, my people. Sometimes I go dey think am say Yul Edochie, e no know wetin e dey do. Is under a spell. But sometimes I go dey reason am say e know wetin e dey do. If una hear from that lady wey talk, although dem say no be May sister, but I no believe o. Yes, I no believe, because that thing too go make sense. If una hear wetin she talk, she say Yul Edochie na person wey e be say e no dey respect im wife. Na person wey no dey faithful. Na person wey dey waka from here to here. E dey always dey do all these things. No be even this woman be the first person. E say im papa is very much aware. They say na wetin person too do, na im dey kpai am if that person no stop or if that person no get sense. Na im make Judy Austin now come be the last person wey come fit bring Yul Edochie down. God, e use Judy Austin to set May Edochie free from that your bondage wey you take tie this woman. That is why sometimes if something happen, if e no kpai you, give thanks to God. Because e happen make you take learn, make you take know your way, make you take know your enemy and your friend. Na only way Kambili come take kpai, na im be where the matter for take pain everybody. Yul Edochie, your kids, dem dey see all these things. Everybody, we dey see everything wey you dey do. Even the ones wey we no first see before. But this your one wey you dey do so, e really make us to know that you were never a good husband to your beautiful Queen May Edochie. My people, make una share and bye.